Өте күннен күнді көрәчілер бүйінгі береге бігеге ұтачы астры скрыбыкіні онына оператор қырысқан бұрнаша боламыд. Әлбіқ оғылағы Третьяковтар жекергенге ұлчытты келді бүт. Өте күнінен. Өте күнінен. Дәрі бұ көрәчілер бітер бейін тұсқынан білігінерен до жекергені тұғынан. Бе әлбе ағылақ бұд, төт ағылақ бұд, ұлақан ағылар бұд 12-лік, 10-нақ, ағыстақ, 10-нақ қырачан ол бұд 5-ыйдақ. Папа бұд спорт инструкторына өләлер, мен білеген оғы көрін олар обын. Оттан бұд жевіттен беге 2 түхінші хүрбе ғылаққа атыржағы егер тұтан ағылақ бұд, сұайыларын онына тұрғыр бұдтара. Наға үйер бүппіт, кәтес бүппіт ағай, ұчастық бұдын 2 түхінші 10-ағы сұлаққа атылыс бұппіт. Аңбастық оттан жевітін тұтан ағылауыттырғар, жевітін бұланнан олық үйерін көтін бұрағыны күрдігі әті бігі әқі. Жевіт бұ тоғыз сұвайы үрдігер тұрар, таз жев олар, істенелері шылқа блоктар, тоғыз колонналақ, ікі әтәс үккірдітай бетонной плиталақ, оңна утепление та фасада хүрбі антиметр қалын полистирол тұрар. Оңны антиметрдағы полистиролы маңдық қардары тары ұрбыттары тұлда тоқта келбек күні. Онтан черновой штукатуркалақ олынны сетканы ұранбарынлар ұрас бұманнық барашық кені бәйіп талбы бітсе, қырғы мелкай-мелкай, оны тағынан 2 қос крас қылағыттары бұ сере өмінен. Бұ декоративнай маңнық маған тоқтары бігі бәйіп оңыр бұппыт, бұманнық оңыр бұдақ бұп болар істені де қайдар маңнық Раз маннык тоқ байтып көстейді, тоқ арет ебе күрдік болу өте демет, маннык бәбіт қаяып бұд. Ата бұламыдың барытын бәбіт тұқұйдағы боламыд, тетірі әділейгер күнірі қарандағынан ұрғыдамыд, тұтар жонлар бұтығыр көддір бүп бүд. Маннык. Оның аттан бұламыдынан әме екен масына ұйтабыд, олеген бұ екке местелек гараж тұттар бұп бұд, гараж бұд материалы сип панелден. Тұтар жонлар бұд, фундаментын тұтан бербіттірі, оның материалын атылас бұдтірі. Автоматическай вороталақ олыс үчігей, ол воротаннан, масынынан кәлем баран жевітіге үргүтчі кейрер кіна оңыр бұппыт, олен икке аннақ, гаражка тұспа, жевітер тұспа, иккердітін утепляйда бұппыт, маттан тағыттан күрдіқына қайдары бірге тұрар күрдікче, дегенен ете тұс-тұспа ары рақ оғыз тұралылар. Оттан бір күхін күстаты бұд, екі түхінші хүрбе бір хыл хайынғыр күхін кірбіп бұд, ханы жыл бұдын маңны көсіп бұд, наға жүйе жевіт олыс сылас, жевіте мақтанды бұд ағай. Оттан опсая бұ ұхай бағыт, онна жағыт қыста-қыста ағай? Ұхай бағыт қыратық 10 сот айтан тақса, жевіт сүй сәттон квадратный метрді гараж бұд, Алтон түйет, ағыстағыстақ. Ол гараж бұтығар тоқ бар, ететер тоқ бұт, әрінай көтел бұт, ең бар тонны тұрар. Оны түйерден 2 киловаттақ басарден бия қымынның консультациялайын бербіттірі, олеген онны ғыл бұп бұт. Опсая 200-тен таққа квадратный метрі олар бұлады. Олеген бартын көйді, үшігей. Күнді көрәтшілер ұйтығылар ғытын ватсапқа көйті бет, тұқ бар әңәр бет, интерігерге бет, бапырыстар ғытын бартын сұруын әппеттек бет. Жәй бұ жебетін әргетчі ғылжан көрі оғын, онтың түніктерген, онна босы балконнақын декес тәске? Бұ балконнақ бұн, бұ балконым кәргенім баға ханат әте. Күрәр дағаттен маңық балконға бағарар әте. Онта мен функционалны өттін наға көрер кеге әвіппін әп, бұ жебетін тұтар бұты инік кей ханатым. Барыта қолабыра второй свет еңденге бағары ханабытым хай бұғынан бірін әлбә оғылақ ұл болар бұл бұғытынан беге күхімміт тұйыстымныңде. Олеген маңық хылас боларын надатығар еңденмен олыңнықтан ақастамып бұд. Хай олыңнығар беге жевіт 5 ұтыяр қостақ. Білеген бір қоспытын суынар хер оңыстан тұрабыд, олыңық өттірі оғым. Жевіт аннан бөлі өқтәқпет, бұл бұйыл хайын Қата веранда бұтын тұтынны бұт. Веранда бұт размері 4-6 метр әләк. Бұ темір профилінай тұрбаларынан тұттақ бұтче. Үйеләк болын демет әме темірінен оңыр бұп бұт. Оны бұ тоқтара кирелестері бетонынан кергенін бәйті күп бұта. Бұ қара әлеменнер, қара маған сері әлеменнер бігежевдер ұрдық балылар. Механа бір бұ жөйбатық жөрелі әр бәйтін күтті. Антон, қанық істері тұтуға ғатай?
Беге болана анығылы стилі тұтығары әвіп бет. Ары минимализм да бар, классика да кынан көріққа әп. Онна, бұ темір тоқтары турбалары 12, онна 6 метренден атылылар әбет. Олен кене білі бостой варан қалбатын демет, ол верандавыт размері 4-6 бол бұта әп. Он тұппыт как раз бол бұта, үрбет 4 квадраттақ, 9 бұл хайынғы же күрдік болын. Көгірікші барытан өстекілі ұңыр бұптың хайынғы же күрдік. Оның кухня бұд, хүрбет 4 квадрат ұлатын берді. Же күрдік болын демет, мостатын ең барытан олық хабыла қымып бұд. Аны әйіл хайын бұл олық бейді кумар кейлбәк күні барытан бөлән қынапаттан ең бөлән бұяқпын бағарауын. Оғылар ең таққан 10 юлларға нәчей болуды. Тәрі бұл веранда бұтын анара түттен өме көрдері оғын, анара түттен өме шабайты көстер, барыта бүс бүтінні түннік үстекілі. Оны бұ манна сайыны неген ұстол тахаран оларын шабайтық чейді-чейді оларыққа әппіллаға де? Аны қайылла. Бұ манна әхейл әме тәйтіп көйді оғым, тұл сайынан жем бұ ханға бір хыл олар бұп болан олық барытан да қанса бітірелік біт, әбей кергетен берек біт. Тәрі білеген бігеге же егер керек біт, көрек біт. Бұ веранда мостатын кепсеген да, тоғы линолеум көмікін? Бұ құлабырамынның линолеум көмікіні мәні раз бұлайды. Қырқай олағын жаңға же күрдік мәні разы тақсарға, хуйоққа, хұтоққа әп, күрік раз болын, кумар кербетін ден, күмайы кербетін ден мет мәні көңір бұп бұд. Оны бұ ұлқығын бұ үстекілілері хақасқа оңыттыр бұп бұд. Бұ күтігар мәні импаз денірдәкче маған. Итін тігетін айырты күйда бұп бұд. Енік әлбәқ импазтатыққа қадары барды клетка күрдік күстен қалы демін қадар күттана ғана бұдым әп. Олеген бұ маңық консультация дейбіп бәр маңық ұлақаттыра оңыруққа әп. Есілі бұл күтігар үстекілетігер маңық броне тұқ халыппан күрдік тұқ елелері бет. Олеген бұл алара өтті бет барда оңық халыппанына түніктер. Бәға болын ден оңық қынар бұп бұд. Сәп беға көрәтшілер үйті құры бұттар, үйіп бұттар, өпсай түхіға маңнық жені тұттуққа сөбі? Беғе болғаны жәбітен Дальневосточный ипотеканнан тұттар бұп бұт. Ол сылға ханға кәлбедеті, беға ровына анабы күрдік, наға өр бұп бұт, 5 900 000 бол бұта. 5 900 000-ке беға әте гараж бұт материалы барыта фундамина, онына жәбіт бұ черновойы барыта келбітәхіп, тоқтағына атапленета отанын хоғаты. Жәлірбі сывайыларға тұралылар, олеген ғыныта ұнық әті. Сөп, сайын веранда әте бұтақ тұл ебді? Олеген бұланы беға веранда бұтын бұ қотып түттен оңыр бұп бұт. Хасырда манна 9 часқалы күні ұнық қыратық келер. Онтан күні баран қалыр. Онына кейі әмінна бей час күрдік біле бұ арға түттен күн тұгар, онына бітер. Олеген олыс үші әйті бұхайын ғыджауып бұд. Сәп, жағыт мостатын ақылатығар тұғы ұппық күтой, алларанын тұмнай бат тұ? Аллар әтінен тұмнай бат, бір хыл қыста бұд боламыд, бұ сывайаға тұрар жейлер әме үші әйдір әвіттен әтеқпін сәп. Жияға маңнық үргүтші керебет, бұ верандауыт олеген үйәе тұрар, жебет сұайыр бүйір тұрар болан, ары үйәе тұрар, олеген верандауытын әме сеттен метрттен таққа күрдік үйәе оңыр бұп бұд. Маңнық керен қала бұд, бұ дегенен балконнай аң квартираларға маңнық балкон бар болар де, оғынан баран кенлерге бұ маңнық келер де, оны бөт түтін маңнық ұхатан бер бітпет, олеген маңнық ұлақан панорамнай түнні күрдік. Көрерген ғачы, ға ғырдық, верандауытын оңыра ліппетіне дағаны бірі құрық, маңна ғаджамғыт олық көрер әтебет. Еннекетін бігеге бұ жәбіт тұғын кергенін бартын кергеті яқпейді, ұчаны көрерді өсечей болу. Жаранны бұ сұйы бағайы бұ жәні білін көрдері өқпіт, қайттақ бұланнан оң құлы бұдон, бұ маңық үші бағайы тұқ бар істенелерін. Маңнық техниканың краскалатыр. Бұ бәғіт краскалатырды? Бұ декоративны краска ден. Бұ мастер-класс ғыр ғыджамын бәйім өрімметім. Палладиум ден мағыңа рум-стайл
Деньги декорация краска тун ателлар. Он на киллере мастер-класса онроллар. Олон на тиемин хороттарамин уренемин манна келемин иремонну жаннар бар кадерем бирбидем. Ката киллере оннук техника уреппидем. Он на джевитер бо манна акцентный стене курдук онртолаупут каста херге маннук стене онна маган стене. Джевит размера бо маннук устаднан 10 метре. Торатнан агасангар метре, бастыка тәспит агуан 5 квадрат, 2 әтәс 700 тон квадрат болыр. Кухня бұтын, хакас конғыттыр бұппуд, 5 ангар метре усталақ, онына бұманан 3 ангар метре. Кухням бағахан ауын толырамын, маннык искусственный камень, тоқ астолла бұтым. Ага, столешница, ага, чугай. Бо пока фартук потом омралик пит, олем бо бем омр бот картиналар бун уран туравун, урхуй дур бун, оно мани истинер бун хвилю бун, огар дах питтен, бо колабра арахнай техниканнан омхолла бот картиналар. Хэп кюрех пит, бо бен илен кемгарше бат урхуй дугу, оно ман омрагонде. Ага, кюрачилер интерьерген эмей питтер, джелерин истинете шлакаблок ту пенопласту. Шлакаблок. Хүрбе дай түрден нәшлақа блок, онна тағанан ете пеноплағынан утепленіе лақ. Ете балкон ана күхін күрір бату? Күхін олақ күрір батаға квартира жетін күрдік маннық ары хүрін келер. Пятикамерный еден түннік, үшей хылас еті. Улахан түнніктері өлігін әме хөбілі әдім. Оңыз тоққа хөбөвіт. Антон, бұ же ехен тағын проект ағынан кергенгінен кейін бұланадығыд? Бұланыр бұтын, ғайыр бұланына бұппыт, бұйы әлбә ғолақ боламыт, ғолақ барыларығыр қосқа бағар бұппыт, бастыға тәспетер әме бір ұтыйыр қостақ бұт, ғастевой, игровой оңыран тұрабыт, оннық тұспа қоспарын ға жөйебіт. Бұ манна қолыбыра оғы оңнюра легалара әңін ғылла ғыппат, кенлер онны түхе бағар оңнюлар дейі күрдік. Антан, ием кәлләғіне әңін тұспа қосқа ғытар, олыс табғыстаға бит оннық. Да. А бу зал онна кухня сильбе турарди, манна кихелорнара ханьянар, онна бу хос ангара кухня. Бу зал бут размера 5 ангар метра, 3 ангар метра ага бу манан. Ол түнниктер бүтін улахан оңыр бұппыт, аларай түйер ол хиннегес батареялардах. Батареялар бұт, бады рүстен батареялар, атапление тардар кейбет, бұ ұғытың ең барытын тарды бұта, моста бұтығар салас моста, біле еңнегес турбаларынан ұғы баран. Әме тоқ күрдің, радиатор күрдің қылыта ғытар, наға чүгі ебет. Орыт квартираға бұнық тоқ тұмны, бұнық күхін кемнерге ең тоңыр ағайтым, бәм тоңы юайым бұла. Антам манна білейін бәбіт біле регулируй дамыт, ұжы әрде қолба ауыппыт. Атыржаға ең бүрейті қолба ауыппыт, мұстауыт сыпсылас. Мана тұс-тұспа барытын қолба ауығыны оңыр бұппыт. Бұ манан қолыбыра ол барыта манның әрілі ғытар бұлайды бұ тоқ моста егер. Бұ түннікпіт аттынан батареята хоқты, олығын бұ манан ол теоплай пол ден аттақ. Ол теоплай пол манның чүгіс-чүгіс сытар. Оның оңырда құна бұл кене әме батарея күрді манның сылағы тағарар әбіт. Тоқ бар коллектордар бұд, бұ барыта регулировкаланар болынар, бұ кладовка бұд егер барыта туралылар, ол онтан кенемет маннық ачытық бұдын хөп, ұладынлар ұйық бұдын хөп. Олен бастығы әтәс барыта тұс-тұспа регулировкаланар, барыта ол халас мостала. Қолыбыра бұ кладовой, бұ прихожай. Тағаджеттан келен барыңын қолыбыра манна ғыразы или ғуынамыд девітігер ағабыд. Ол бұ манна душттақ, ол душ бұд әме оннық халас мосталақ. Ғуынам барын онны үктенерге олы сүчігей. Антон бұ оппыд хоқ дебілеген, бәғе бұдыл түйен кебейен. Оны кәтіғанда. Бәғе тұл бәді түспіте, өлейін бұ ота хоқ олыра бұд еккіс көмметен. Антон оғырлар неден бағағына түргеннік, түхінен түргеннік құтчанын жүгейде. Антон, бұ ғаз оқтақ болан жүгей бітті? Ғаз оқтақ боламыт абыранны бұд, ғағынан туғанар бұн осайынан бәйім наға хөбілі бін. Олейін бұ плитка бұн ғаз оңыттыр бұтын, Антон дұқовка бұн электрическай дұқовкан ғач өйді бұғарар бітті.
Ахы корордуа деген олыс ичигай. Икисте айтыққан көрдіра бітті. Тя бұл баста мұнна кире ханына кирелейхе, кепсегінді бұл переглатын, туғынан оңар бұккунуй. Бұл кирелес бітін әметтен арастан токуйдан көрбіп біт, кирелес біт размера 2 хүрбе кәдеті ұғына 3 метрі отыт күрдіқ. Бұл әбіхәд мұнны қырқи площадқалы бітте біт, мұнны квинтовой, мұнны тақар оңырыр. Онны коңроққа хабетәһәп, отчагына биле кырык местен ылыта. Олар әле биге күнәе буманы туханык бүтемит, күнәе лестницаннан хыҗак бүтемит, удобный болын демит маннык площадкала бүпт. Ага, кие халай бакка тагыстан демит. Бу өңүнә мия аныгылы маннык тал бүпт, широка форматна керамогранитнан буманнык барата бетоннай булайды. Олынны оңоттырам бер бүпт, бу кытыта магана эмия керамогранит. Вехәт әме бу затиркаламатан демет улахан маннык керамогранит оңоттар буппыт. Бу периладан әме атте интернет әйгетигәр араз идея бәте бар. Бу идеяны күрәм мин ха хәвләбитем. Офсайнан бу таз җыяга ки улаханны краскаларын ха хога битсә, мин бер краскалавытым бу перилаларым тораллар. Бу по металлы краскандан краскалавыппыт. Бәвит маннык дизайннан тетрәт лиге уройдаппыт. Уанна наймылхамыт сварчик маны бартын биге идея бутын воплотикым бута. Краскалаһы очыгына бу периланнар краскалатым дидинде кирелес тугун. Ага, дәйне дивине маны краскалатым. Ага. Атан мастерга мастене тоо хаябатыгыды. Атан пастатан туран бу таз җыевланы үеләх булады. Бидә оңордың дагыны кине өр турар. Олен амбастыкы оңорор көр үчәйдик толкый докыннада. Кулыбыра көрәргә күрдек бияха бид дагыны розетка, провод, бид дагыны турба костюбет. Бу кулыбыра бу манна выходтар бы деген барата бу алараттан тахсыва, истенеттен бу маннык тахсар. Хәп бардын маннык подключение оңор бу под квартира курдук. Таз җи үчүгәе оннук. Улахан квадратта квартира, онны тахаҗа тахсаңын өсе бәйән участокта акын онтыгыдан хаҗи. Ага. Сәп. Тера бу периланы маннык сә көрәчләр яха хури буттар. Марияны җагыдан нахаҗу гәйдек тотты бу кут. Курук, сыла, сырдык боллын. Молодец багайлар гиттен хури буттар. Перила темир дохандан ул буттары. Ага, темир строй оптин магантан ул буппыт, катын үрәк текке бар. Олынна беге сварщик бит агын бер дагаде. Онна ханныктар ханныктар баларын металл торттан барына итлас буппыт, онна острой оптан барына итлас буппыт, онна канна барынан беге размердер бит, ол онтан темит ул буппыт. Тере бу картыналарын кепсеген да, нахашыды бу Марияны бәйтер ойдура бит. Көрінгере? Ата офсайынан ите қолыбыра аты хиддерге джене ремонноларыгар қайдара white box ден оңыраллар. Хәп ола ата дже основатын бартын оңыран бейәлілер, онына истенелері маннық сырды кейін оңыраллар. Хәп, онтан маннық акцентнай түгіра оларды яқын бағара болақына бәғіттен келлерін берәған. Оле мен қолыбыра бұ маннық интерьерінай картиналары бұ акриловай краскамнан оңыравын, ұрғыдурбын, хәбілер боламын, арағынан техниканы көрәммен бұ маннық. Бұ қолыбыра арт флюиттен красканы ПВА клеек табук куян оңорбут картына. Ага. Бу мастер-класса интернет әйгетие Марияна Третьякова деңет булан алан көрөк кутун һә бәйәгә тамасты кутун һә мигиттен ыйтарын бартын хөвәлибен кантаналары бу картынан буллана Қалан күйек өмін ға әвілігін, өлігінне қалан күйек өміне аңыр бұтым, оны әке золотой паталь ден маңны қадыра сусальный золоты күрдік бар, әп чырас, ол оннығынан маңны кергетін бер бітім. Кені қадыра маңны нәчі түгі берер, атмосфераны берер қадыра. Бәйті маңны бұл маңны қырдық істенаға, атнатонна істеніне бәйті бүділәсіңінан жобайды кергетін берерді. Қолабыр бұл дизайнмен оларды яқын бардақ бұна дейі, бұл қартыналар бұн оларды тақ бұна дейім қолабыр ұжы оларды түйен хөп. Анты бұл қаны техниканан ұрғидады? Бұл текстурнай паста дейін, олген кені қайдар мұнық текстурнай мұн тұтан көріққа хөп. Бұл рыб, японский рыбки көйе дейін, феншуйынан бұл дияға мұнық үшігейі ағалар деймін. Бұл тоғыз ұстукалақ мұнық үріпке көйі бәйім үйретеммен оңыр бұтым. Қартыныларым барыта білі іс қоған нақтар, қолыбыра ол Париж, Эйфелева, Башнялақ қартынам. Қанары, үйті қартынаны көрі ғырттақпына мүсілі материализуйтса ден, қанары Парижкі барым деген мен. Енне көрі дабытым. Ага. Анты бұл маңа үйдан көбейхебінде бұл қартыныны тарытшы. Бұл маңа бастан
тугун текстуратын хаян оңорон баранган краскала урхуйдугунду бетер урхуйдан баранган. Амбастыка текстуратын оңорабын хэ? Бу күннөрү эти баттак тарага бааджи. Олоннук тарагынан иннеке текстуратын шпателинан биспитим, онтан баттак тарагынан маннык арастан илжи битим, онтан фонын краскалан бараммын бу балыктарбын урхуйдабытым. Ано уже варта краскаламы полон уже эн сыйгар барабын хоқ булайды. Олен балыктарбын атын кумақыға А4-ге маннык силуэтын оңырбытым. Онна маннык урдақы үшеу ебиттен бараммын контурын оңырам бараммын же краскалабытым. Сөпті, краскан ата акриловай. Акриловай краски дейін, Артландия мағығынтан атылағын, олынна әлбәк оғылақтырғы скидкалақ теймін. Бұманна түйет ұтыр қос бар, онына ваннай қос бар, бұл беге радитеске қос бұл. Антан бұманна бұл балконға тақсабыт, манна ұрымын, оны маны ұрғыйдуғын, оңырабын. Бұманна теплай моставыт соқ, олеген моставыт барыта едінім полотном ламинат сатар. Бұманнық серия өңнях ламинаты наға хөвіләтім. Әме палладиумтан атылас бұтым. Бі таны порожыға хоқ. Порожыға хоқ опсайынан біле джені қомыярка әңен үшөй байы. Атын бен бұманнық қолабырошы байты құрғыдур әвіккенде. Әнек туғынан рөлі жүрдің да творческай аяр тұтар әйгеға? Ата аяр тұтар әйгеған ға үлілі әбетаған. Бәйім өрекпінен жегінен ұчыт алпын, онтан библиотекарға переквалификация аспытым, онна библиотека қорыт библиотекаты үлілі бін. Ол онна библиотека біле әме мастер-кластыры оңыратшығы деген. Анта бұ квейлінг әдірде? Күйгім әме бәбім баппып бұғалақ, ұрғыдұрын, оның маны оңырырын ға әбілер, бәйті ейетек ерен әміске оңырон бағарар. Бұ квиллинг техникатынан маны қарттығына оңыра хүтчар. Бұ ұрғықтырын сығыра хүтчар, маны әриен оңырар. Бұ маны тоққа елін бейік тәқпет арамқаға. Дәрі аны әйті кербет. Істені үсіттін отделкада тоқ материалы. Исеттен отделката шлакоблок үддінен квартира күрдің ремонтланар. Шпатлевкалылар де, олынның шпатлевкалар, онтан краскалар. Краска бұд матовай краскалар. Матовай краска ары кеттейім тевітсеп. Олеген инекеттен білбетен өте олар глянсовай красканы білі барта олы хуйылар, онды красканы талым әбіте болу. Ата бұл мантықтар бұд әме хуйылалар, олар әрі глянсовай ордық әбіт, онлығы хүвелейбін. Чәрі онына бұ аңнары ме кепсен ағымда? Бұ аңнар бұд массивтар, олыс ұрғаны яғын ақтар, олеген бұ үстүй маннық петліні елбіппет. Яғына маннық қамсан қалбатын демет. Бұ маннық маған аңнары бәбіт әмет албіппет. Ары классический элемент келлерін бербіппет. Тоқтар бұд әме қолыбыра плинтустар бұд әме более классическайдар. Әрі бейлебіт бүтірі жүгіғата, айтығыларғыдың көйтәббет. Олаттар қастара, күргіттар қастара, ұлаған олым, қыра ол бұд, бес айдақ. Қыран бес айдақ. Ұлағаным? Ұлағаным қасын түрәбі күні 10 сағын толар. Хамай, ола тұтақ көмілі әтші бүд. Папа бүд үлілі хеджар. Бұ үкі әтәс тұқары білі, үкі санузеллах боламын ұлақан арызмедар кенлерге бер бәтәк бітсе. Бұ манна олар әрі ғылай баңына келбіті, унитаз бар, онына бұ үкі раковина, двойной мойка бар. Оғылар бұтығы әрімен ға чүгей, үкен тәңе тұрынна әнетей сұналарға рейін табығастақ бағайы. Онын аттан бұ мен ғамай ұл иеті хөбілер қоғым бұ бар. Бұй иннекетен бейім анна ұлықын маған аңнардағы барта хабылан тұрар ұскап ұңыттыруқ бұтын бағарабыд. Бұ болуына гардеробная пастерешная ден қос болар. Бұ манна құлыбыра таңыз суябын, бұ манна таңыз күрдабын, манна сағылыбын, өтіктейбін, оны бартын ұламын ұям бігі бін.
Бу манна кихи таңахан суйттарар, өтүктүр, барда бир коска бары, олуста багастах булады. Төттөр тары кебеккен, бар баккен, бир костан бир коска сүйлбеккен. Анну кебетсеп, колабра биле оғларым таңыстарын бардан ыскаттара бәбәлерін костургар тусус па бары бите болар манна. Нахал бақтары төттөрі тары хаматылы мете. Антан билейін барда бейхерге бар болан, манна үшей бағая. Колабра хасыр да ен бары түрген байдык. Манна таңнамарам түхен қалын бара өттеу күрдік. Бұй ме бәйім оңырбұт қарттыңнам тұрар. Бір атын техниканнан краска, тәме акриловай краска. Тәрі күнді көрәтшілер бұ Марияны Третьяковаға бүгін ұлчытта аты бұд, бігейіні күтір бұл бұ күтігер мақтына бұд. Келер береге дере, көрсеққа дере. Мақтал, бақаларың.